níos Donach an seo agus nniu táid chun den leabhar seo dhéanamh. Bándearg, faoin Lachan bheag Bándearg seo. Tacaíocht agus léamh an scéal. Bándearg le Muriel O'Connor. Failte ag an gúm. Agus be díre Lions dóil a wasigh. Bándearg. Chúla tú trocht riamh Bándearg. Ní chúla, well, is fiú aithne a chur orthaí. Lacha bheag yes is a í. Bándearg a thugtar orthaí mar go bhfuil dá Bándearg ar a cuid cleití. Tá Cónaíonn orthaí féin is ar a máthair I deach bheag cos abhann ar imeall bhaile. Bhí saol crua ag a máthair mar bhí sí an-bhocht. Bhíoch orthaí a bheith ag obair go déarnach gach ihe ag déanamh agus ag deisiú éadaí. Bhíoch sí torseach tréachta ón obair. Feach agus Bándearg tuair pógín de agus a máthair ag obair go crua an sin. Bhí trua ag Bándearg dá máthair. Shocraigh sí go gceannódh sí inneall fuála de I gcónaíonn na Nollag. A cóbhaach sí an airgead. Bin I an cheist mhóir. Chuaigh sí chun caite leis an gcat lea a bhí ina lí á riana féin ar bhaile an droichead. Caithfidh mé airgead a fháil a siise leis an gcat lea. Cad a bhfuilthe dom a dhéanamh. Féach an dóigh muc bheag máistreas an phoist obair dit ar san cat lea. Féach an cat lea an sin agus sin an droichead deas. Agus feic am ofaigh an phoist an sin. Araigh le Bándearg go dtí ofaigh a phoist. Bhfuil éon cearr wait I gcónaíonn na Nollag ar siise go cúthúil. Déting na barta a iompar go dtí na tithe. Is aga lom go bhfuil tú roimh a Bándearg ar sa muc bheag go lách. Béidir go bhaithe post éigean sa gharáiste. Mar sin thug Bándearg cuairt ar an mulladóir mór an té ar leis an gharáiste. Feach agus feich am an cat lea hail an sin fós ar an droichead. Feach ar siút nach héad tá mór. Hé, mulladóir. Well, ar sisin, bhfuil tú chun cóir a cheannach? D'éirigh Bándearg níos Bándearga ná riamh. Nílam a bhulladóir, tastíonn uim ineall fuála a cheannach do mo bháthair agus tá obair á lorg agam chun an airgead a thuileamh. Tá tú roimh ar fad a bhéadh sé agus lig sé sceart gáire as. Chas Bándearg mhaith go brónach. A caithfidh gur ghlach sé trúide mar bhéadh sé ina ddíg I nglár níos buige. Cur ceist ar an ngrósair, sílam go bhfuil teachtar á lorg aige. Araigh le Bándearg go dtí siopa ó grósaire. Agus catá waite a Bándearg ar sa mhóir. Bhínig Bándearg an scéal dó. Bhí sésin an-deas lé ach ní raibh aige de ach post seachtaine. Tá mo heachtar I tín faoi láthair. Is féidir leat a bheith ag obair go ceann seachtaine go dtí go deochaigh sé ar ais ar sésin. Rinne Bándearg an obair do bhach ré an teachtain sin. Bhí an obair díon agus bhí clig ar a cosa ó na cosáin crua. Ach glicfeadh sí a scí san abhainn gach trónóna. Agus féach ar ó na cosatín si de steach san inis go deas teolaí. Nuair fuair sí a pá an nearna seachtaine chuir sí I deisce é in ofaigh a phoist. Ba cheartta dul síos chuig púisín an potigéir, féachant a méid obair ar bith aici dit ar sa muc bheag. Uaireanta bíonn sí an-gnóthach an tam seo den bhliain. Ach, for air, ní rá éon obair ag púisín de. Tá reistrééis na Nollag, seans go méid obair agam dit an sin.
Is minic a bhíonn a lán daoine tín in ní an umargad an bharróg Nollag a ithe sa púisín. Bheag sin siopa an galanta fad. Na é. Ach feach sin ró dhéanach. Ní bheith an tinneall fuála ag mami I gcóir na Nollag sa Bándearg. Chua Bándearg an cainte a rís leis an gat lia a bhí fós in na lí bhála an droichead. Seo mo chóirla dit san cat lia. Ceannig rud éigean níos saoire. Tá grá mór ag do bhám dit agus beidh sí an sásta leat is cuma cad a thugann tú di. Ní raibh Bándearg sásta leis an gcóirla sin in éair. Tá sí géirí é a cheannach dá mami nach bhfuil. Smaoinóigh mé chleas éigean fós sé lé féin. As go brach lé an sin chun dul ag snámh san abhainn. Díreach an sin tháinig cearc an airgead an slí agus í crumtha go talamh le barta. Habhann dearg cabhraí lum sa cearc an airgead, tá marmh thuirseach ní féidir lum coscéim eile a hiúil. Leis sin hit na barta go léir an gasán. Agus hit sí féin siar a lasc a druma an talamh. Fearc de hit sí go mór, plop, jeez. Agus na bartan ag eitiil tríd in éir. Bhí sort agla bháin dearg dús nuair a chonig sí cearc an airgead agus a cosas san éir, a tháinig an chearc chicí féin. Déach Bándearg le hiantas na barta a bhí ina lí bhruach na habhann. Ní bheadh sin an iad go léir a iompar. Díreach an sin chonig sí chlár aimimid ag imeall le srá na habhann. An buinte buise sin bhfuil smaoine bhí. Detil sí isteach san habhann agus haring sí an chlár go dtí an bhruach. An sin chuir sí na barta agus na mála ar. Fearc gachród an sin. Pís aimimid na barta na go léir. Agus tá an cearchan an ceann dearnach a chur ar inis. Fan mar bhfuil tú a siise le cearc an airgead in áir de cín. Tuigh mé arás chun tú a thuirt bhaile ag an Tamall. Suas lé an abhainn agus géag crán in úsáid aici mar bhaide rábha. Sin cheol sí arás leis an srá. Bhí cearc an airgead thar bheith sásta. Díl sí Bándearg go flathúil agus dír sí orthú teacht faoin na cuine gach lá a sin amach I ró go bhféadfadh sí go tiopadóireacht a dhéanamh ar a suaimhneas. Fuair Bándearg praosan inneall an Nollag sin as bheith ag tuairt tiopadóireachta suas agus an nuas an abhainn. Cheannig sí an tinneall fuála dá máthair agus nóid bhí glinnar ar a máthair. Agus an tinneall nua aici níor gáide a bheith ag obair go dearnach gach ihe. Feach an crán Nollag agus an mami agus an brontanas nua an ineall fuála nua de nach í tá sásta. Maidir le Bándearg chuir sí tús le cólach dá chuid féin. Seirbhí sí iompar Bándearg leis an airgead bhí feit fácha aici. Agus as sin amach bhí saol nua aici. Inis tá raftaí mór galánta aici ar an abhainn a bhfuil bord agus cathaíocha agus parasol dearg os a cionn. Tá a máthair an ródú lasta. Cén fánach meach. Seirbhí sí iompar Bándearg. Wow, sin áid galánta inis. Fiú na áit le sí agus deocha bheith agad agus tú taistil sí sús na habhann. So, bid céil Bándearg, súlan gur haithann sé libh, agus tá súlan go méid muidir eisiríis le chéile ríis. Slán.